Lub caij no ces kuv cov tshuaj pob tsuas zoo zoo li teb niag tsob ntxhov nphoov lawm xwb. Tam sim no ces yog lub 8 hli lawm na. Tag nrho tej no ces puav leej yog tshuaj pob tsuas tag nrho xwb. Cov tshuaj pob tsuas no ces tos kuv cog ntau ntau kav mas nws zoo zoo tshuaj os. Nws zoo rau es ntawm yus lub cev ces yeej zoo txhua yam. Yog tias yus mus phais los los yeej zoo, yus cov uas nyiam nyiam mus ua zoo nkauj es mus ua los los yeej zoo. Mob mob ces koj muab ua xyaw nqaij qaib noj, ces yuav ua rau yus zoo sai sai na, tsis hnov mob lawm na. Koj muaj mob ntawm lub cev es mus phais nas maum los, los txog tsev koj tsis taus li na, ces koj muab ua xyaw qaib noj ob peb pluag xwb ces koj yeej sawv taus lawm na. Puav leej yog tshuaj pob tsuas tag nrho li na. Lawm cov hauv pem teb no los zoo ua luaj. Cov es nyob saum thoob no los zoo ua luaj.